Халқымызда тұрмыс салтшарларының ең көп тарағандарының бірі сыңсу. Ұзатылған қыз өз босағасынан аттанар алдында ағайын туғандарын аралай, байша айтқанда қоштасады. Бірақ бұл дәстүрлі қоштасу емес. Жеңгесін ертіп ағайындарын аралап жүрген қыз жай жүрмей. Ол өзінің балалық дәуренінің, оң жақта бұлғақта өскен бақытты күндерінің өткендігін, аяулы ата-анасының, туысқандарының өзін мәпелеп өсірудегі еңбегін өлеңмен айта жүріп өксейді. Ондай өлең жырды сыңсу дейді.